Sơki 'nhŏng 'bê Thanh Sửu oei 'bơ̆t thị trấn Phú Thiện, hơpŭng Phú Thiện, arih akŏm tơdrong jang pơtăm 'bă đak păng 'bŭm 'lang, sơmă yua iŏk kinh tế kơđeh ưh sơđơ̆ng. Đơ̆ng dôm sơnăm kơ 'nâu, 'nhŏng kơ chơt tơplih jing pơtăm hơ̆t hla minh anăn 'long công nghiệp trŏ 'blep păng bri teh 'mi tŏ tơ âu. 'Bơ̆t 9 sào teh đơ̆ng chŭn pơtăm 'ba yua iŏk kơđeh, bơngai choh jang 'bê Thanh Sửu đơ̆ng 2 sơnăm kơ 'nâu, hlôi tơplih jing pơtăm hơ̆t hla. Adrĕch hơ̆t hla đei pơtăm 'bơ̆t teh 'nao, đei wei lang 'blep kỹ thuật đơ̆ng 'nhŏng, 'long pơtăm ling bluh jing 'lơ̆ng, đei rim hla tih, hơ'bơ̆l jơk 'lơ̆ng. 'Nhŏng hlôi pơm tơnŏ anih pro đak 'măng kơtĕng, prôi phŏng hloi 'bơ̆t rong đing pro kơna 'măng kơtĕng lơ kŏng wei lăng hơ̆t hla pơtêng kơ Sơki. Cái trước kia mình làm ấy là trước là làm là bằng thủ công. 'Bơ̆t inh pơm jang lơ sơnăm 'ba ăn thu iŏk ưh tôm yơ lê̆ adrin tŏ iŏk chên đơ̆ng ngân hàng pơtăm hơ̆t hla. Blŭng a kŭng lơ tơnap tap yua tam chăt wei lăng anăn 'long 'nâu, sơmă inh hŏk pơhrăm đơ̆ng bơngai choh jang chŭm dăr wă pơtăm hơ̆t hla. Cứ xong mùa là ông thanh toán tiền hết thôi. Adrin 'măng kơtĕng rim sơnăm đei rơkah 'nhŏng răt păng mơ̆ng thim teh wă lăng să hơ̆t hla. Truh hrei âu ŭnh hnăm 'nhŏng Sửu tơpŏk pơtăm 7 hecta hơ̆t hla. 'Long hơ̆t hla đei pơtăm hơdoi anih mơdro mơchan, kơna đei tơgŭm adrĕch phŏng prôi tơmam choh jang, đei răt tơmam trăm. 'Nhŏng kŭng pơm anih sơ̆k kơmĕ tih, sơđơ̆ng hơ̆t hla đei thu iŏk 'bơ̆t truh yơ pơm tơlĕch kro tơmam truh 'bơ̆t noh. 'Bơ̆t pơyan thu iŏk ŭnh hnam krao loi 10 bơngai jang rim năr wă tôt hơ̆t hla, kĕp hơ̆t hla adrol wă sơ̆k kro. 1 hecta thu iŏk dang 3 tấn tơmam sơ̆k kro, kơjă tĕnh tơ thị trường dang 65.000 hlak jên 1 ký. Đơ̆ng rŏng jô̆ đĭ đăng jên pơm jang thu iŏk rim sơnăm 'blep wă jê̆ 500.000 hlak jên minh sô keh 'mơ̆i wă păng lơ ŭnh hnam choh jang. Nó không có cái cây gì qua cái cây này, nhưng mà cây này là nó vất vả. Pơtăm hơ̆t hla lei athei adrin, đơ̆ng noh hŏk pơhrăm thim công nghệ pơm kiơ̆ kỹ thuật 'nao, lơ̆m wei lăng pơgar 'long. Kơjă 'bơ̆t dôm sơnăm kơ 'nâu, lĕ bơngai choh jang đei lơi, gơh pơtreo ngân hàng, jơnă arih tơplih hloh. Hộ bê Thanh Sửu là một trong những hộ đi đầu trong cái việc chuyển đổi giống cây trồng. 'Nhŏng bê Thanh Sửu minh hội viên gơh hơgei, pơ̆n kơchĕng pơ̆n pơm jang lơ̆m 'long pơtăm 'nao, khul wei lăng bơngai choh jang tơring hlôi tơgŭm 'nhŏng lơ̆m tơ iŏk jên. Bơtho kỹ thuật, hrei âu tơnŏ anih đơ̆ng 'nhŏng tơpŏk pơm keh jơnei lơ̆m kon pơlei. Ưh kơ sĭ pơm kinh tế gơh hơgei, 'nhŏng Sửu oei bơngai roi tơ'bôh lơ̆m choh jang, tơgŭm kỹ thuật ăn rim ŭnh hnam chŭm dăr, lơ bơngai choh jang 'bơ̆t Phú Thiện tơpŏk wă pơnhei lăng păng pơm kiơ̆ tơnŏ anih đơ̆ng 'nhŏng. Tơdrong tơplih jing pơtăm hơ̆t hla hlôi pơih trong lĕch klaih tơnuh păng pơm pơdrong ăn lơ ŭnh hnam choh jang 'bơ̆t tơring. Hơdai adrin pơm kiơ̆ khoa học kỹ thuật păng tơplih đon tơchĕng lơ̆m choh jang, hlôi tơgŭm kon pơlei tơ âu đei thu iŏk kơjung, tơgŏp atŏk kinh tế lơ̆m apŭng Phú Thiện, atŏk păng kơchơt 'long 'nâu lơ̆m tơplih kinh tế choh jang 'bơ̆t tơring.